Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga. 2018 ning August shata 31 manap shiga ni hpe ngai Shadang Sharaw Naw Naw Hkum hte rau shayit nra Ingraw kaw nna hti shana sa wa na ga ai. Gasat gala shiga, KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap dung ginra, Sinli bum maga de, August shata 29 ya shani, hkying 2 manit 40 PM daram hta, Myen hpyen dap, Hkamaya 415 hte, Hkamaya 10 na pawm hpawm hpyen hpung ni, KIA hpyen hpung ni nga ai shara maga de, hpyen man masum hku nna htu shatut lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn gasat poi byin ai rai nna, shana daw hkying 3 chyen PM daram kawn, numdaw kalang bai gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Lamhpak ga ginwang Gangjam Ninghtawn, Loigaw hte Nawng Pa lapran kaw mung, Myen hpyen dap Hkalaya 45 na hpyen hpung ni shamu shamawt lung wa ai majaw, August shata 29 ya jahpawt, hkying 7 AM daram hta TNLA hpyen hpung ni hte gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen hpung ni gaw Lahta Sam mung hte Mungmyit Sinli ginra ni de hpyen n-gun matut manoi shamu shamawt lung nga ding yang re ai majaw, gasat poi grau nna laja wa na hpe buga masha ni hkrit tsang nga ma ai lam ginra shi sawk ni shana wa ai. Lungseng nhkun n-gam gyi nna masha marai masum hkrat bang mat ai shiga, Hpakan Seng Tawng Kawng San mare makau na, Aung Hing Min kumhpani shara gaw August shata 29 ya shana hkying 8 PM aten daram hta, Lungseng nhkun n-gam gyi nna, Lungseng htu masha marai masum hkrat mat ai lam na chye lu ai. Lungseng nhkun de hkrat mat ai masha marai masum kaw na, salang Ni Ni Htun hte salang Ni Ta hpe lu shaw la nna, Hpakan tsi rung de sa za ai rai tim, salang Ni Ni Htun gaw asak si sum mat ai lam, salang Kyaw Min U hpe gaw ya du hkra n lu shaw la shi ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ginhtawng aten hta kumhpani ni bawm dawn jan nna kapaw ai a majaw, lamu ga ga kaprang nga ai shara hkan, Lungseng htu masha ni bai sa htu nna ya na zawn byin ai re nga nna, Hpakan ginra na Sara Ying Hkaw ya na zawn tsun ai. သူတို့တူးနေတဲ့ကျင်းက အခုနဂိုဒိုင်းနမိုက်အလယ်ကျင်း သုံးစွဲထားတဲ့မြေသားတွေ ကျောက်ကျော အက်ကွဲကြောင်းတွေရှိတဲ့အထဲမှာ သွားတူးမိလို့ ပြုတ်ကျသွားတာ။ Myen asuya gaw Lungseng htu sha ngut ai shara hkan, ga ni bai kaput nna, hpun ni hkai na matu tsun da ai rai tim, Lungseng kumhpani madu ni n hkraw ai a majaw, ya na zawn mung masha law law machyi hkrum nga ai re nga nna, Sara matut tsun ai. မြေမုန်းအစိုးရနေက သက်တမ်းသွန်မိုင် လုပ်ကွက်က ဖွင့်ပေးခိုင်းရတယ် ဒါ ကားရှိတာ ဒီနာ ဖွင့်ပေးခိုင်းရတယ် ဒီနာ တိုက်ကို ဖွင့်ပေးခိုင်းရငါ ကောဒါတရာကော တိုက်ကို စခတ်ဒါစ အဲ့ဒီနန်းကော ငါ ကျောက်စိမ်းရုံးလေ ကျောက်စိမ်းရုံး အာဏာကော ကား ငါပို့ရှင်းလိုက် မြေမပို့ခိုင်းဘူး ကျောက်စိမ်းရုံး အာဏာပိုင်တွေ မြေမပို့ခိုင်းဘူး မြေမပို့ခိုင်းဘဲနဲ့ နောက်သက်တမ်းပြန်လျှောက်ရင် လွယ်ကူအောင်ဆိုပြီးမှ ဒီတိုင်း ကျောက်ကျောအမြင်ထားထားတာ ကျောက်ကျောအမြင်ထားထားတော့ ဒေသခံတွေက အဲ့ဒီမြင်နေတဲ့ ကျောက်ကျောကို သွားတူးတာ သွားတူးတော့ လူသေမှုတွေ ခဏခဏဖြစ်တယ်။ Hpakan ginra hta mye za, ga shingbut gyi ru ai hte bawm ni ladu lai kapaw ai a majaw, mung masha law law si sum lai wa sai re. Lai wa sai July 14 ya shani hta mung, Lungseng nhkun gyi nna masha marai 23 si sum mat ai hte, masha marai kru naw mat nga ai lam, July 24 ya shani hta mung nhkun gyi ru ai a majaw, masha marai 27 asak si sum lai wa sai re. 2018 ning laman hta sha, masha marai 200 jan si sum ai re hpe, shi sawk Ingraw tang madun da ai. Gasat gala majan a majaw mung mare masha marai 400 hkawt hpyen yen ra mat ai shiga, Kayin mung Hpapun ginwang, Kanji Nawng mare hte Weji mare makau grup yin hta August shata 29 ya jahpawt kaw nna, gasat gala majan byin ai majaw mung mare masha marai 400 hkawt hprawng yen ra mat ai lam na chye lu ai. Myen hpyen dap hte KNU dap ba 5 na hpyen hpung ni gaw August shata 28 ya shani kalang, 29 ya jahpawt maga hta numdaw kalang, gasat poi byin ai lam, KNU ginra de Myen hpyen dap ni htu shatut lung wa ai majaw, KNU hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn gasat poi byin ai re nga nna, KNU dap ba 5 na lit nga ai salang, Zaw E Du tsun ai re hte, ya aten hpyen yen mung mare masha ni gaw, nga shara malu masha grai yak hkak jam jau nga ai lam na chye lu ai. Kayin mung Hpapun ginra hta, Myen hpyen dap gaw ginra masha ni hte bawngban jahkrup ai lam n nga ai sha, hkrun lam maden baw jat ai lam ni, hpyen n-gun jat bang ai lam ni galaw ai majaw, mung mare masha ni hkawm sa hkawm wa yak hkak ai sha n-ga, gasat gala majan ni mung byin wa nna, ginra mung mare masha marai 2000 jan hpyen yen tsinyam hkrum nga ai re. KNU hte Myen Hpyen Dap a lapran NCA tam masat htu da sai majaw, mung mare masha ni tinang ginra hta tinang bai wa nga ai rai tim, lai wa sai July shata kaw nna, gasat gala majan byin wa ai majaw, bai hprawng yen ra ai lam ni byin nga ai re hpe, hpyen yen mung shawa ni tsun nga ma ai re. 34 lang na Sakaza rap shapan chyum mungga sharin hpawng galaw ai shiga, 34 lang na Sakaza rap shapan chyum mungga sharin hpawng hpe, Sammung ginwang, Sanwi buga hpung hte Widawng buga hpung lahkawng kaw nna rap mali shang lawm let, Sanwi nawku jawng kaw August shata 29 kaw nna galaw hpang nga ai lam na chye lu ai. Sammung ginwang hta kaji kawa ni a ban prat kaw nna, lanam ta hta ginwang magam gun ni kawn buga shagu de na hpung masha ni hpe chyum mungga sharin ya ai lam re nga nna, ndai sharin hpawng a lam hpe Rev. Hkun Gawng Ya Na zawn tsun ai. Ndai anhte kaji kawa ni ban prat kaw na, ndai lanam ta ai le, buga shagu de na hpung masha ni hpe chyum laika sharin ai lam hpe galaw ya ai le, ginwang kaw na magam gun ni buga hte du na hkan sharin ya lam re, ya lang de 34 lang rap shapan nga gaw nga. Sharin hpawng hta ngang kang ai Hkristan makam masham kaw nna grak dagra re ai nawku hpung de ngu ai ga baw hpe, Dr. Lahtaw Zau Rip, mungchying masha kaja tai let, mungdan gawgap ga shing n rai, mungdan gawgap ai hta mungchying masha kaja hku shang lawm ai ngu ai ga baw hpe, Rev. Tambau Hkawng Hkawng, bawng ring myit jasat hte, grak dagra re ai uhpung uhpawng ngu ai ga baw hpe, Sara Num Marit Mabawk, prat hte pawn ba ai hpaji ngu ai hpe, Sara Mawshe Hkawng Lum ni kawn sharin ya ai rai nna, August shata 30 ya shani hta, Hwidawng hte Sanwi buga lahkawng na kawa la ni kawn, kwaya shingjawng ai lamang mung galaw sa wa na re hpe chye lu ai. Ndai sharin hpawng hta masha marai 160 jan sa du sharin hkam la ai rai nna, September praw 1 ya shani du hkra galaw sa wa na re lam, shi sawk tam bau asan kawn tam dun da ai. Hka madim ga kaprang wa ai majaw, mung shawa mun manga jan htawt sit ra mat ai shiga, Myen mung ga ang daw Bagu ginwang na hka madim ga kaprang wa ai majaw, mare kahtawng 100 daram hta hka lim hkrum mat nna, mung shawa mun manga jan shim lum ai shara de htawt sit ra mat ai hte, si hkala hkrum ai masha nga n nga tup hkrak n chye lu shi ai lam, ginra shiga dap ni tang madun da ai kaw nna chye lu ai. Myen mung ga ang daw Bagu ginwang kaw nga ai Swa Shawng hka madim gaw, marang matut manoi htu wa ai majaw, August shata 24 ya shani kaw nna ga kaprang nga ai hte, August shata 29 ya jahpawt hta gaw, hka len shalai lam ga kaprang wa nna, Swa Shawng mare kata de hka lai shang mat ai majaw, mung shawa ting gaw mun 4200 na masha marai mun 5004 daram shim lum ai shara de htawt sit mat ra ai hte, Yangon Naypyidaw sa ai lam maw kaba ni hpe mung gan pat tawn da ra ai lam shi sawk ni tang madun da ai re. Ndai Swa Shawng hka madim gaw lai wa sai 2001 shaning kaw nna galaw da ai rai nhtawm, hka madim nan ga kaprang hten mat ai lam gaw n nga ai re hte, hka len shalai ai lam hten mat nna, hka hpring kabrat wa ai re nga nna, seng ang ai Myen asuya salang ni shi sawk ni hpe tsun dan ai. Lai wa sai July shata laman kaw nna, Myen mung ga ang daw ginra ni hte Kayin mung, Mon mung, Rakhine mung shara law law hta hka kaba hka lim hkrum ai majaw, mung shawa 35000 daram hka hpyen tsin-yam hkrum mat ai re. Dai hka hpyen tsin-yam hkrum ai mung masha ni a matu, shinggyim nau na galum ningtum hku nna, dingdung daw dap hpawng FPNCC kawn, alu ja gumhpraw kyat 104,000 jan karum jaw lai wa sai re hpe, shi sawk Zau Bawk tang madun da ai re. 47 ning hpring, MNLA hpyen dap masat ninghtoi mungga hta, Mun amyu sha ni hte amyu sha laknak lang uhpung ni sadi maja let nga ra ai lam tsun ai shiga, Mun amyu sha ni hte amyu sha laknak lang uhpung ni ya aten na masa lam hpe sadi maja nga na matu, August shata 29 ya shani, 47 ning hpring Mun amyu sha laknak lang rawt malan hpyen dap, Mon National Liberation Army, MNLA masat ninghtoi shatsam mungga hpe, Mun mung pati ningbaw hte ginjaw hpyen komiti ningbaw, Nai Htaw Mun gawn, Mun laika hte mungga shagun dat ai lam na chye lu ai. Masat ninghtoi lamang hpe MNSP ginjaw, Mawlamyine, Thaton, Myeik hte Htawwe ginwang ginjaw rung, 805 dap ba Pale Dung Hpai dap hte, 87 hpyen dap, Ye Chyawng Hpya, Kani mare hkan galaw ai lamang hta, shagun laika hpe hti shalai ai lam na chye lu ai. Myen mung hta Myen hpyen dap gaw yawng a ntsa kaw nga mayu ai lam, hpyen dap kawn ra sharawng ai hku ka da ai 2008 upade n lu gram shi ai lam, asuya kawn hpyen dap ra sharawng ai lam hpe hkan ya nga ai hte, mungdan dingdung daw ginra ni hta majan matut manoi byin nga ai lam ni a majaw, Mun amyu sha ni hte laknak lang amyu sha ni yawng sadi maja let nga ra na lam, asuya a pati hte mungdan kata na mung masa pati ni kawn mung, Federal munghpawng gaw gap lu na matu, jahkrup bawngban shakut shaja nga ai hte, tinang ginra tinang up hkang lu na ahkaw ahkang pru wa na hpe myit mada ai lam, Mun amyu sha hpyen dap, MNLA mung, MNSP a woi awn ai kata, magrau grang ai hpyen la ni a lit hte maren, ngang ngang kang kang tsap let shakut shaja na matu, shinggyim uhpu uhpawng ni hte rau ta gindun sa wa na matu, n-gun jaw ai lam, shagun laika hta tang madun da ai. Mun amyu sha pati, MNSP hpe 1958 ning hta hpaw shabawn dat ai rai nna, 1971 ning August 29 ya shani hta, Mun amyu sha laknak lang rawt malang hpyen dap, MNLA hpe hpaw shabawn da ai re ai hpe chye lu ai. Dingda Korea hte pawng hpawm galaw ai hpyen shaman shakyang lam gaw, galoi mung bai mai hpang wa ai lam Trump tsun ai shiga, American hte Dingdung Korea a mahku mara lam a ntsa, Miwa gaw dingbai dingna jaw nga ai hte, America asuya gaw, hkyak hkyak Dingda Korea hte hpyen shaman shakyang ai lam matut galaw na masing n nga shi ai rai tim, galoi mung dai hpyen shaman shakyang lam hpe bai hpang wa mai ai lam American kamsam magam Donald Trump tsun da ai re hpe AFP shiga kaw nna chye lu ai. American kamsam magam rung kawn August 29 ya shani Trump a ndau laika htawn shabra dat ai hta, Miwa hte American a lapran na sum masa majan a majaw Dingdung Korea gaw Miwa asuya a laja dik ai dip n-gun hkrum katut nga ai hpe America asuya kam nga ai lam, Miwa asuya gaw Dingdung Korea hpe dat namhpun, wan sau hte ra ahkyak arung arai law law hpe karum jaw ai lam gaw American hte Dingdung Korea a lapran na mahku mara lam grau shuk shanut wa shangun nga ai lam re nga nna tsun da ai re. American kamsam magam Trump gaw shi hte Kim Jong Un a lapran na mahku mara lam pri nem nga ai aten re ai majaw, ja gumhpraw law law mahkam nna hpyen masa ginsup na ten n re ngu mu mada ai lam tsun ai rai tim, Trump gaw Dingda Korea, Japan mungdan ni hte hpyen shaman shakyang masing galoi aten hta mung, bai hpang shangun mai ai hte, bai galaw wa ai rai yang mung, lai wa sai ten ni hta na grau hkyik hkam ai hku galaw sa wa na re nga nna, kamsam magam rung a ndau laika hta mu lu ai rai nna, Miwa asuya hte byin nga ai sum masa majan mung, Trump kawn shi hte Miwa kamsam magam Xi Jinping rau ta gindun let, jawm hparan lu na re nga nna kam nga ai hpe shi sawk ni tang madun da ma ai. Pakistan hkringmang daju, nnan UN hkrum ra hpawng hta ntsa shang lawm na shiga, Pakistan mungdan hkringmang daju nnan, Imran Khan gaw mungdan sut masa manghkang hpe ningshawng jaw manghkang hparan sa wa ra ai majaw, du wa na September shata laman, New York kaw galaw na UN hkrum ra hpawng hta n lu sa du lawm sai lam tsun da ai hpe Reuters shiga kaw na chye lu ai. Pakistan mungdan maigan lam hkringmang, Shah Mehmood Qureshi gaw lai wa sai August 28 ya shani shi sawk ni hpe tsun ai hta, September 18 ya shani New York kaw galaw na, 73 lang na mungkan wuhpung wuhpawng UN hkrum ra hpawng hta Pakistan daksa salang hpung ni hpe shi mahtang woi awn ningbaw let zuphpawng sa lawm na lam, August 8 hta magam lit nnan gun hpai sa wa ai Imran Khan woi awn ai asuya gaw Pakistan rupee gumhpraw manu grai hkrat yawm nga ai majaw, mungdan ting a sut masa ahtu hkra wa mai ai manghkang hpe hkyak hkyak hparan ra nga ai lam tsun ai. Pakistan hkringmang daju, Imran Khan gaw hkringmang daju aya magam lit gun hpai ai hpang, mungdan ting ja gumhpraw jai lang ai lam sharam na policy ndau da ai majaw, UN hpawng hta shi nan sa du shang lawm yang, ja gumhpraw grau jai lang ra ai masa pru nga ai sha n-ga, mungdan sut masa manghkang hkyak hkyak hparan ra nga ai aten zuphpawng n sa shang lawm ai sha, mungdan kata na sut masa manghkang hpe hparan nga taw na shing n rai, zuphpawng sa du shang lawm na ngu ai ga san ni law law pru wa ai aten UN hkrum ra hpawng hta Pakistan maigan lam hkringmang Qureshi mahtang gawng malai hku nna sa du shang lawm na lam ndau wa ai re hpe chye lu ai. Lai wa sai gumhpraw shaning hta Pakistan mungdan sut masa rawt jat lam gaw, 100.58 jat wa ai rai nna, shaning 13 ning hta sut masa rawt jat htum ai shaning rai tim, 2017 December shata laman kaw nna, Pakistan rupee gumhpraw manu 4% daram hkrat yawm wa ai hte, gumhpraw hkoi amyat mung 3% daram jat wa ai a majaw, mungdan ting na sut masa hten agrawp mat na hpe myit tsang nga ma ai lam, shi sawk ni tang madun da ma ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law.